Lalela sihlobo, isono sibi. Teerera hama, chivi chakaipa. Siveza ukufa. Siveza ukuthukwa ngumlimu. Chinokutuka naMwari. Siveza ukuchaywa ngusomandla. Chinoburitsa kurobwa naMwari. UThixo uthi kuAdamu, Mwari anoti kuna Adhamu, wonakele umhlaba wonke Adamu, nyika yose yatukwa nokuda kwako ngenxa yesono sakho senzileyo. Mina ngikutshele futhi, lalela lapha, lalela lapha, lezinja sezikuluma wena ngenxa yesono. Uthukiwe umhlaba ngenxa yokuwa kuka-Adamu kwabangela khona lokhu. Lalela futhi, lalela futhi, nemikhuhlane yaqala ukungenela umuntu ngoba sewile, sexabane nomlimu. Ubukhosi bukamlimu obabumembesile so abusekho, sobusukile, senqunu, sesele yedwa, kasela mandla, kasela lutho, seyinto nje ngoba wenze isono. Ubukhosi bukamlimade labo busukile, nokuti ushe hwaMwari hwanga huri mukati make hwabva. Kwaba kubi yonke into, zvinhu zvose zvikashata, umhlaba wathukwa. Sihlobo sami, Teerera hama, nxa singathethelelwanga, kana zvisina kukanganirwa, there are no two ways about it. Hakuna nzira mbiri pazvinhu. Awumboni uThixo, haumuoni Mwari, awuboni umbuso wakhe, hauboni ushe bwake, awungeni ebusweni, haupindi mushe ngoba uyisitha sikaThixo. Nokuti uri muvengi waMwari. Kodwa mhlophe ntambama, asi makorokoto nhasi, nansi inkonzo yokubuyisana. Yeishumiro yekuyananiswa. UThixo ngoKristu Jesu ubuyisana nezwe lonke. Abathandekayo, siyanamukela lonke kulesi sikhathi senkonzo esesifike kiso. Singakafundi ezwini likaThixo, asikhothamiseni amakhanda sonke sicimeze siphiwe umthandazo. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, siyakubonga Baba ngokusiphilisa. Sibongile ngelanga lanamhla osinike lona nangaleli thuba elihle Nkosi esesifike kilo, ithuba lokuba sizwe ilizwi lakho. Qala nathi linkonzo Baba usibusise. Khuluma phakathi kwethu Nkosi yami, ukhulume Jesu, ukhulume njengokuba uthanda. Lokhu uyasazi sonke Baba, impilo zethu zisobala phambi kobuso bakho, neziswelo zethu nezidingo, yebo nezicelo zethu zaziwa uwe Nkosi. Izwi lakho Baba malisanele sonke, konke sikufunayo nesikudingayo Baba sikufumane ezwini lakho. Qala nathi ke Nkosi yami sifunze Baba isinkwa sokuphila. Thixo wami sesingena enkonzweni sesifunda ilizwi lakho, khuluma siphile. Baba wami sicela lokhu konke ngegama likaJesu ngoba yilo sinikileyo Baba esingasindiswa ngalo. Makuthi konke ke Baba esikucelayo usenzele khona. Baba wami sicela umusa wokuba uphilise abagulayo, uzale kutsha, ungcwelise, wembese ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Sicela lokhu konke Baba ngokukholwa ngegama likaJesu uMsindisi kuze kube phakade. Amen. Sibongile izihlobo zami ukufika kulanga lanamhlanje esilinikwa inkosi. Tinotenda hama dzangu nokusvitswa pazuva ranhasi ratasvitswa naShe. Impela umusa kaJehova uhlezi phakade. Haleluya. Chokwadi nyasha dzaMwari dzinogara nokusingaperi. Usigcinile Wakatichengeta kusukela ekuseni kubva mangwanani. Namhlanje usibuthile futhi ntambama sesifikile esikhathini selizwi lakho. Namanheru ano vatikokorodza zvakare vatisvitsa panguva yemanheru ano yeshumiro. Siqala lumhlangano wama-Crusaders. Tiri kutanga musangano uyu wemaCrusades. Mhlobo othandekayo. Hama inodikanwa. Vula inhliziyo yakho. Zarura moyo wako. Isikhathi sokuba uThixo akhulume phakathi kwethu. Yave nguva yokuti Mwari vachitaura pakati pedu. UThixo nxa ekhuluma Kana Mwari vachitaura hama yangu. Inswelo zakho uyakunika ngezwi lakhe. Zvaunoshaya iwe anokupa neshoko rake. Phela ilizwi likaThixo vele liyadala. Haleluya. Nokuti shoko raMwari rinosika. Umhlaba wonke esikubonayo nesingakuboniyo, lezulu esilibonayo nezinto ezingabonakaliyo, lezinto zonke eziselwandle, igama lenkosi malibonge, kwadalwa ilizwi likaJehova. Nyika yatiri kuiona nokuzara kwayo, zvatinoona nezvatisingaoni, zviri kudenga nezviri pasi, zvose zvakasikwa neshoko raMwari. Manje nxa selikhuluma ilizwi likaThixo, Kana shoko raMwari rotaura, okungekho empilweni zethu, chisipo paupenyu hwedu, izwi likaThixo liyakudala. Shoko Amen. raMwari rinochisika. Amen. Okuswelayo Chaunoshayiwa lilakho, rinacho shoko raMwari. Wena kumele ukholwe. Iwe Hallelujah. unofanira kuchitenda. Ungakholwa, Kana ukatenda, uzabonisa imanga. uchaona chishamiso. Ongenakho kuzadalwa ilizwi likaThixo empilweni yakho. Chausina chichasikwa nashoko raMwari muupenyu hwako. Mhlawumbe kawukasindiswa, Dzimwe nguva hausati waberekwa kutsva, awukathethelelwa izono, hausati wakanganirwa zvivi. Kholwa egameni likaJesu. Tenda kuzita raJesu. Izono zakho ziyathethelelwa, Zvivi zvako zvinoregererwa. Bese uphila emhlabeni ungasasenzi isono. Wochirarama panyika usisachiiti chitema. Ye, ngoba akhona amandla egazini likaJesu okusindisa indoda, umfazi, ijaha, intombi, baphile lapha emhlabeni bengasenzi isono. Hongu, riripo simba muropa raIshe wedu Jesu Kristu rokuponesa murume, mukadzi, mhandara, jaya vararame pano panyika vasisaiti chitema. Nansi isikhathi esimangalisayo. Yeino nguva inoshamisa. Abagulayo Vanorwara baphiliswa yilona leli lizwi. vanopodzwa neshoko irori. Amadimoni Madhimoni ahlezi ebantwini akagara muvanhu axotshwa yilona leli lizwi likamlimi. anodzingwa nairori shoko raMwari. Ababotshwe zinkathazo, Vakasungwa nematambudziko, ababotshwe yimoya emibi, vakasungwa nemweya yakaipa, bonke bayakhululwa namhla ngegama likaJesu weNazaretha. Vose vanosunungurwa nhasi nezita raJesu Oh, weNazareta. siyambonga uThixo ngelisikhathi selizwi lakhe. Tinomutenda Mwari nenguva yeshoko ravo. Asithathe namabhayibhile ethu sivule sifunde ilizwi likaThixo. Ngatitorei mabhaibheri edu tizarure tidzidze mushoko raMwari. Zaqala kwabaseKorinte besibili. Tichatanga kuna vaKorinte wechipiri. Chapter 5. Pana chapter 5. Abakorinte besibili. Vakorinte vechipiri. Chapter 5. Chapter 5. Sifunda ke kuverse 18. Tichadzidza paverse 18. Siyaqala ukufunda. Tinotanga kudzidza. Nanti ilizwi likaThixo, haleluya. Riri shoko raMwari, glory to God. Konke kuvela kuThixo owabuyisana nathi ngoJesu Kristu wasinika inkonzo yokubuyisana. Asi zvinhu zvose zvakabva kuna Mwari, wakatiyananisa naye naKristu, akatipa kushumira kwokuyananisa. Kungukuthi uThixo ngaye uKristu ubuyisana nezwe engababaleli iziphambuko zabo, ebeka kithina izwi lokubuyisana. Njalo singabathunywa ngoKristu, kungathi uThixo enincenga ngathi, sininxusa ngaye uKristu, buyisanani noThixo. Ndiko kuti Mwari wakanga achiyananisa nyika naye muna Kristu, akayana akasavaverengera kudarika kwavo, akatipa isu shoko rokuyananisa. Naizvozvo tiri nhume nokuda kwaKristu. Mwari seanenge achikumbira zvikuru nesu, tinokumbira nokuda kwaKristu, tichiti, Yananiswai naMwari. Nanti ilizwi likaThixo ntambama. Yeri shoko raMwari manheru ano. Nansi indaba emangalisayo. Yeyi nyaya inoshamisa nhasi manheru ano. UThixo ulethe indaba emangalisayo. Mwari vaunza nyaya inoshamisa. Leli lizwi leli sihlobo. Irori shoko hama. Ngelakho. Nderako. Ilizwi leli. Irori shoko. Ngelami. Nderangu. Leli lizwi. Irori shoko. Ngelomhlaba wonke jikelele. Nderenyika yose zvayo tenderere. Nanti ilizwi. Heri shoko. Hallelujah. Glory to God. Nanti ilizwi nantambama. Heri shoko nhasi manheru. Elivela esihlalweni somusa. Rinobva pachigaro chenyasha. Nanti ilizwi elivela kumdali wabantu. Heri shoko rinobva kumusiki wevanhu. Hallelujah. Glory to God. UThixo zihlobo zami. Mwari hama dzangu. Usinikile inkonzo yokubuyisana. Wakatipa shumiro yokuyananisa. Hallelujah. Glory to God. Sizakhuluma ngenkonzo yokubuyisana. Tichataura pamusoro peshumiro yokuyananiswa. Verse 18. Paverse 18. Konke kuvela kuThixo owabuyisana nathi ngoJesu Kristu wasinika inkonzo yokubuyisana. Asi zvinhu zvose zvakabva kuna Mwari, Hallelujah. wakatiyananisa naye naKristu, akatipa kushumira kwokuyananisa. UThixo usiphile inkonzo yokubuyisana. Mwari wakatipa kushumira kwokuyananisa. Zihlobo ezithandekayo, Hama dzinodikanwa, nxa kukhulunywa ngokubuyisana kana kuchitaurwa nezvokubuyisana, kukhona de bexabene, pane zvinenge zvakanganisika, vakanganisana. Kulababili abangezwaniyo, Kune vaviri vanenge vasina kunzwisana. Ungabona sokuthiwa kababuyisane. Ukanzwa zvonzi ngavayanane. Kungenxa yokuthi bekungelabuhlobo, bekungasazwanani phakathi kwabo, kungasela kukhulumisana. Zvinoreva kuti panenge pasisina kunzwana nokutaudzana zvakanaka pakati pevaviri ava. Nansi isimanga. Hechi chishamiso. UThixo usiphile inkonzo yokubuyisana. Mwari watipa shumiro yokuyananisa. Sibuyisana naye uThixo. Tinoyananiswa naye Mwari. Ake sizwe kuverse 20. Ngatimbonzwai paverse 20. Verse 19. Amen. Kungukuthi uThixo ngaye uKristu ubuyisana nezwe engababaleli iziphambuko zabo, ebeka kithina izwi lokubuyisana. Amen. Ndiko kuti Mwari wakanga achiyananisa nyika naye muna Kristu, akasavaverengera kudarika kwavo, akatipa isu shoko rokuyananisa. UThixo umdali wezulu nomhlaba ubuyisana nathi ngoKristu. Mwari musiki wedenga nenyika anoyananisa isu naKristu. Ubuyisana nezwe lonke ngoJesu Kristu. Anoyananiswa nenyika yose naJesu Kristu. Nxa ebuyisana nathi. Kana achiyananiswa nesu. Kulamazwi amangalisayo lapha. Pane mashoko anoshamisa apa. Kuthiwa kasibaleli iziphambuko zethu. Zvanzi hativerengeri kudarika kwedu. Uyabona ke. Unoona. Iziphambuko zabantu. Kudarika kwedu. Zabanga ukuxabana lomlimi. Zvakakonzereswa nokupesana kwedu naMwari. Yikho umlimi. Ndosaka Mwari Waxabana nabo. akapesana navo. Badeda kuye basuka. Vakachidududza kwaari. Ngenxa yesono. Nokuda kwechitema. Esasesisimile ke phakathi kukaThixo nabantu. Chakanga chamira pakati pavanhu naMwari. Kodwa malibonge igama lenkosi. Asi ngaritendwe zita raShe. NgoKristu. NaKristu. UThixo ubuyisana nezwe lonke. Mwari unoyananisa vanhu nenyika yose. Hallelujah. Glory to God. Nanku umusa kaJehova. Idzi nyasha dzaJehovha. Ubuyisana nezwe lonke. Anoyananisana nenyika yose. Amazwi la atsho ukuthi. Mashoko aya anoreva kuti. Akakhethi isimo somuntu. Haana hatarise chimiro chomunhu. Inqobo kuphela uvuma lenkonzo yokubuyisana. Bedzi uchitenda iyi nyaya yokuyananiswa. Uyabuyisana nawe ngo Kristu Jesu. Unoyananiswa iwe kuna Mwari naKristu Jesu. Qaphela lokhu. Cherechedza izvi. Awungeke uzihambele wedwa. Haungazviindiri wega. Awufiki wedwa kuThixo. Haungambonosviki wega kuna Mwari. Uza kuThixo ngo Kristu Jesu. Unouya kuna Mwari nomuna Kristu Jesu. Hallelujah. Glory to God. UThixo usiphile yena uKristu. Mwari wakatipa ivo Kristu. Nangu esifela esiphambanweni. Akatifira pamuchinjikwa. Ngenxa yokuthi ufuna sibuyisane naye. Nokuda kwokuti anoda kuti tiyananiswe naye. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Njalo Zvakare singabathunywa thina ke ngoKristu. Kungathi uThixo enincenga ngathi. Sininxusa ngaye uKristu buyisanani noThixo. Naizvozvo tiri nhume nokuda kwaKristu. Mwari seanenge achikumbira zvikuru nesu, tinokumbira nokuda kwaKristu tichiti yananiswai naMwari. Thina ke Isu singabathunywa. Tiri vatumwa. Sizithunywa khathesi. Tiri nhume iye zvino. Sisemsebenzini esiwunikwe nguThixo. Tiri pabasa ratapiwa naMwari. Singabathunywa ngoKristu. Tiri vanhume dzaKristu. Kungathi sinincenga uThixo enincenga ngathi. Setinenge tinokumbira na zvikuru naKristu. Sininxusa ngaye uKristu. Tinokukumbirai zvikuru. Nantu udaba. Yeyi. Nansi isimemezelo. Hoku kushevedzera. Nanku ukukhuluma kaMoya oyiNgcwele. Hoku kutaura kweMweya Mutsvene. Linkulumo le. Uyu mutauro. Iphumela ebantwini bonke. Unobudira kuvanhu bose. Amadoda wonke kumele ezwe lokhu. Varume bose vanzwe izvi. Abafazi bonke kabezwe lokhu. Vakadzi vose vanzwe izvi. Amajaha wonke nanti ilizwi. Majaya ose heri shoko. Mantombazana nanti ilizwi. Imi vanasikana heri shoko. Bogogo nabokhulu nanti ilizwi. Vanagogo nanasekuru heri shoko. Kini lonke abancane labakhulu nanti ilizwi. Iyemi mose vakuru nevaduku heri shoko. Buyisanani noThixo. Yananiswai naMwari. Hallelujah. Glory to God. Nanku umsebenzi. Heri basa. Okumele siwenze madoda. Ratinofanira kuita varume. Umuntu esaphila lapha emhlabeni. Munhu achiri kurarama pano panyika. Umuntu waxabana nomlimu. Munhu akapesana naMwari. Kanti uJehova wamdala umuntu emthanda. Nyambera Mwari akasika munhu achimuda. Umuntu kazicabanganga ukuthi abe khona. Munhu haana kuzvifunga iye kuti avepo. Kodwa uThixo asi Mwari wathi yena akati iye asenze abantu ngomfanekiso wethu. Ngatiite munhu nomufananidzo wedu. Wasifuze. Wakafanana nesu akatitodza. Wabenza abantu uThixo. Akavaita vanhu. Wabenza abantu umlimi ebathanda bakithi. Mwari akavaita achivada vedu we. Wambumba uAdamu ephuma ezandleni zakhe. Akavumba Adamu achibuda mumavoko ake. Zonke ezinye izinto umlimi wazidala ngelizwi. Zvose zvinhu zvakasikwa neshoko. Kodwa umuntu asi munhu uAdamu Adamu uThixo wambumba ngezandla. Mwari akamuvumba nemavoko. Ngokumthanda nokumuda uThixo wenza abantu ngomfanekiso wakhe. Mwari wakaita vanhu nomufananidzo wake. Inyamazana kazimfuzanga uThixo. Mhuka hadzina kutodza Mwari. Nenyoni eziphaphayo kazimfuzanga uJehova. Shiri dzedenga hadzina kutodza Mwari. Nayo yonke into ongayicabanga kayila mfanekiso kaThixo. Nacho chose chaungafunge hachina mufananidzo waMwari. Kodwa umuntu asi munhu wadalwa ngomfanekiso kaThixo. Wakasikwa nomufananidzo waMwari. Ngesikhathi esifaneleyo. Nenguva yakafanira. uThixo wakubona ukuthi akulungile ukuthi umuntu ahlale yedwa. Mwari akaona kuti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Wathi ngizakumenzela umsizi onjengaye. Akati ndichamuitira munhu akamukwanira, mubatsiri akamukwanira. uAdamu walaliswa-ke ubuthongo obukhulu. Adamu akarariswa hope huru. UThixo wathatha ubhambo lwakhe. Mwari akatora rumbabvu. Embanjeni zika-Adamu lapha. Pambabvu dzaAdamu. Ngalo. Norumbabvu. Wabumba umfazi. Akavumba mukadzi. Uthe seqedile. Akati apedza. Wamuyisa yena uThixo kuAdam. Mwari akamuyisa kuna Adamu. Kwaba kuhle kwaba njalo. Zvikava zvakanaka saizvozvo. Nampa abantu. Ava vanhu. Badalwe ngomfanekiso kaMlimu. Vasikwa nomufananidzo waMwari. Uthi uThixo. Mwari avanoti. Laba bantu. Ava vanhu. Ngizenzele mina. Ndakazviitira. Ukuba babonakalise udumo lwami. Kuti vaparidze kurumbidzwa kwangu. Wabanika umthetho. Akavapa murayiro. Wokuhlala kwabo ensimini yaseEdeni. Wokugara kwavo mumunda weEdeni. Kodwa. Asi. Basebeqilwa ke. Vakachitsotsiwa kena. Yayinobuqili ukudlula zonke inyamazana abezenzile uJehova uThixo. Nyoka ikavanyengera nokuti yakanga ino uchenjeri kupfuura mhuka dzose dzakanga dzaitwa naMwari. Yamkhohlisa uEva. Ikachinyengera Eva. Weqa umthetho kaMlimu. Eva akachidarika mutemo waMwari. Wadla isihlahla uThixo angathi angasidli. Akadya muchero wakanzi asadya. Wayinika nomkakhe. Akachipa nomurume wake. UAdamu naye wadla. Adamu naye akadya. Bethe besidla nje. Vakati vadya kudaro. Bawa ekufananeni lo. Vakawa pakufanana kwavo naMwari. Balahlekelwa yibuthixo. Vakarasikirwa noumwari. Balahlekelwa yikubusa phezu kwezinyamazana namhlabeni wonke lapha. Vakachirasikirwa nokutonga kwavakanga vapiwa pamusoro pemhuka dzose panyika. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. Umuntu uyabusa lapha emhlabeni from the God's point of view. Munhu agara unotonga pano panyika nokuda kwaMwari pamavambo. Kodwa isono asi chitema samrobha samthathela ukubusa lapha emhlabeni. Chivi chakamubata chikamupamba chikamutorera utongi pano panyika. Umuntu wayebusa inyamazana. Munhu akanga achitonga nyika, vanhu nemhuka nayo yonke into edatshuliweyo nehove nezvinhu zvose zvakasikwa. Kodwa uthe esewonile, asi wakati atadza, sambulala isono. Oh, chivi chikamuuraya. Sambulala umphefumulo. Oh, mweya ukafa. Wafa emoyeni. Munhu akafa pamweya. Wasala ephila enyameni kuphela. Akasara achirarama panyama chete. Wawa ekumfuzeni uThixo. Akawa pakumutodza Mwari. Kusho ukuthi nobukhosi namandla ekubuphiwe ngumlimu ukubusa lapha emhlabeni kwasuka kuye. Zvinoreva kuti noumambo nesimba rokutonga rakanga rapiwa kwaari rakabva rabva kwaari. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. Kwathi ngesono esenziwayo, zvakati nechivi chakanga chaitwa, kwavela izinto ezazingekho, kukachibuda zvakanga zvisipo. Lalela sihlobo, isono sibi. Teerera hama, chivi chakaipa. Siveza ukufa. Siveza ukuthukwa ngumlimu. Chinokutuka naMwari. Siveza ukuchaywa ngusomandla. Chinoburitsa kurobwa naMwari. UThixo uthi kuAdamu, Mwari anoti kuna Adamu, wonakele umhlaba wonke Adamu, nyika yose yatukwa nokuda kwako, ngenxa yesono sakho senzileyo. Nokuda kwechivi chako chawaita. Umhlaba lo nyika ino wamvezela uAdamu, kwamvezela ukhula nameva, into yayingekho endalweni kaMlimu before the introduction of sin. Nokuda kwokutadza kwaAdhamu kwakabuda minzwa neuswa zvakazova dambudziko mumunda umu nokuda kwechivi zvakanga zvisipo pakusikwa kwake. Umuntu waqala ukudelelwa zinyamazana. Munhu akatanga kudhererwa nemhuka. Ayezibusa. Mhuka dzaaitonga. Wahlaba impukane umuntu. Akatanga kumharwa nenhunzi. Ngenxa yesono. Nokuda kwechitema. Imosquito yamluma. Mosquito ikatanga kumuruma. Intwala zamgada. Inda dzikatanga kumugada. Amakhovula ageleza. Oh, madzihwa akatanga kuyerera. Lalela man, inja zamkhonkotha umuntu. Terera, mhuka dzikatanga, imbwa dzikatanga kumuhukura. Zaxabana naye izinyamazana. Ah, dzikapokana naye munhu. Isilwane singambona. Oh, shumba yati yamuona. Sibona inyama. Yakuona nyama. Izinyamazana zavuka ubhova. Mhuka dzikamuka be kupenga. Zaba lodlova lokudla umuntu. Dzikava nokupengereka pakudya munhu. Ngoba nemhaka ubukhosi bukamlimade labo busukile. Nokuti ushe hwaMwari hwanga huri mukati make hwabva. Kwaba kubi yonke into. Zvinhu zvose zvikashata. Umhlaba wathukwa. Nyika ikatukwa. Umhlaba lo kwakumele uveze izithelo ezifaneleyo. Nyika yakanga ichifanira kuburitsa michero yakafanira. Waqalisa ukubola amafruit. Zvikatanga kuvora manje michero. Lalela wena. Inzwa iwewe. Lalela ngikutshele manje. Inzwa ndikuudze. Isono sibi. Chivi chakaipa. Siyabolisa. Chinovodza. Siyabulala. Chinouraya. Siyachitha. Chinoparadza. Siyabhubhisa. Chinouraya. Kwabola amafruit. Kukaora michero. Nansi isizathu sokuthi usithi udla i-apple, so uzabona sokusela ihafu yesibungu ku-apple, asudle umhogoyi, suwulumile, sowadla lamagwava, ufica ulesibungu phakathi, imengo wena sokubola lapha izinto ngenxa yesono. Mana ngikutshele futhi, lalela lapha, lalela lapha, lezinja sezikuluma wena ngenxa yesono. Uthukiwe umhlaba ngenxa yokuba ukuwa kuka-Adamu kwabangela khona lokhu. Lalela futhi, lalela futhi, nemikhuhlane yaqala ukungenela umuntu ngoba sewile, sexabane nomlimu. Ubukhosi bukamlimu obabumembesile so abusekho, sobusukile, senqunu, sesele yedwa, kasela mandla, kasela lutho, seyinto nje ngoba wenze isono. Inzwa, nokuda kwechitema, chinzwa, unoti munhu achibata muchero, obata epuru rake, oriruma, paanoruma anosara achiona pisi yasara ine pisi yehonye, adya imwe honye nechikonzero chokuti muchero uyu wavora. Nokuda kwei? Nechivi. Inzwa, kwete izvozvo bedzi, kwete izvozvo bedzi, munhu akadaro akagara akavaraigwa, inzwa, achitiye ari kugara zvakanaka, chirwere chikabva chamubata, ongokaruka akunzwa musana wakurwadza, chifuva chakutema, musoro wakutema, haachisina kugarisika, hapachisina mufaro apa. Chikonzero cheiko? Chivi chapinda. Munhu akavarairwa kudaro, madhimoni akati ndiri pano, abva amusvika, anamana naye, ave pamusoro pedambudziko. Matambudziko akatanga kunama pamusoro pomunhu nokuda kwokutadza. Isono. Chivi. Sadalela umuntu inkalakatha yeproblem. Chivi chakasikira munhu dambudziko guru. Umlimu. Mwari. Wayengeke ahlalisane laso. Wakanga asingazombozogarisani nacho. Lalela into eyenziwa ngumlimu. Inzwa chinhu chakaitwa naMwari. Genesis chapter 3. Pana Genesis chapter 3. Ngemva kokuwa komuntu. Mushure mokuwa komunhu. Esenqunu. Asisina esengalaba uThixo. Asisina uMwari. Esengaselabungcwele. Asisina utsvene. Eselunywa zimosquito. Akurumwa nemosquito. Umuntu esesenwaya, brother. Munhu akukwenya mudikani. Ngenxa yesono. Nokuda kwechitema. Umzimba wakhe usuginqa. Muviri wake wakudikitira. Ngenxa yesono. Nokuda kwechivi. Wena. Iwe. Isono. Chivi. Sibi. Chakaipa. UThixo uyasizonda. Mwari anochivenga. Genesis chapter 3. Sifunde kuverse 23 lo 24. Genesis chapter 3 verse 23 na 24. UJehova uThixo wamukisa ensimini yaseEdeni ukuba alime umhlabathi abathajathwe kuwo. Wamxotsha uAdam. Uzwile konokho? Wamxotsha uAdam. Wamisa ngasempumalanga kwensimu yaseEdeni amakherubi nesinkemba esikhazimulayo esiphendukayo ukuba kulindwe indlela yomuthi wokuphila. Verse 23. Naizvozvo Jehovha Mwari akamubudisa mumunda weEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Verse 24. Naizvozvo akadzinga munhu, akaisa makerubhi kurutivi rwokumabvazuva rwomunda weEdheni, nomurazvo womunondo wainovheneka kwamativi ose, kurindira nzira yomuti wovupenyu. UThixo wamxotsha uAdamu. Mwari akadzinga Adamu. Wamxotsha. Mwari akamudzinga. Adamu. Adamu. Wonile. Atadza. Nomfazi wakhe. Nomukadzi wake. Abasahlali loThixo. Havachagari naMwari. Baxabana khonapho. Vakapesana naMwari. Into iyachitha ubuhlobo. Ndozvinhu chakaisa kusanzwana. Isono kuphela. Chivi bedzi. Lalela bruru. Nzama. UThixo kasifuni isono. Mwari haadi chivi. Abantu uyabathanda. Vanhu vanovada. Kodwa isono sabo kasifuni. Asi chitema chavo hachidi. Abantu bathwele into eyibutha kumlimu. Vanhu vakatakura chinhu chiri chakaipa choruvengo kuna Mwari. UThixo ebona isono. Mwari achivona chivi. Siphakathi komuntu. Chiri mukati mevanhu. Wase wamxotsha straight away. Akamudzinga pakare. Le ndlela yokubuyela ensimini yavalwa futhi. Nenzira yokudzokera munda ikavharwa. Ngeke abhode ngale. Haangatendereri uku. Ngeke abhode ngale. Haangapoti nouku. Konke kwambuliwe kuSomandla. Zvose zvaka Lalela sihlobo. pachena kuna Mwari. Ayikho enye indlela yokubuyela eEdeni futhi. Hakuna imwe nzira yekudzokera muEdeni futi. Ngeke abhode ngale kothango uAdamu. Haangadzokeri uko nokoko kworuzhowa. Nxa uJehova evalile. Kana Jehovha avhara. Akula mfundisi ongavula khona. Hakuna mfundisi angavhure pa. Akula mpristi ongavula khona. Hakuna mupristi angavhure pa. Akula munye umuntu ongavula khona. Hakuna mumwe munhu angavhura ipapo. Jehova unguThixo. Jehovha ndiMwari. Ukwahlulela kwakhe kulungile. Kutonga kwake kwakarurama. Nangu Adam. Hoyu Adam. Uphuma ensimini. Ari kubuda mumunda. Sewile. Awa. Useyisitha sikaThixo. Ave muvengi waMwari. Ngenxa yesono. Nokuda kwechitema. Sephuma nomfazi wakhe. Abuda nomukadzi wake. Asizwa ukuthi inyoka yaphuma, mind you. Atinzwe kuti nyoka yakabuda, inzwa. Kodwa umuntu. Asi munhu. Nanguyana. Hoyo. Phuma nomfazi wakhe. Wabuda nomukadzi wake. Nxa behamba. Vachifamba kudaro. Bahlatshwa izinto ezisanda kudalwa ameva sebahlaba ezinyaweni. Vakubayiwa nezvisoso neminzwa zvichangobuda nokuda kwechitema ipapo. Ehambe siyafika laphana. Vachifamba vachinosvikapo. Useginqile. Watokudikitira. UThixo ukhulumile. Mwari wataura. Kwenzeka nje ukukhuluma kwakhe. Zvinoitika sokutaura kwake. Watsho njalo. Akataura. Waqalisa ukudinwa umuntu. Munhu akatanga kuneta. Nango sehlala phansi. Hoyo akugara pasi. Ntambama uyalala ngaphi? Manheru unorapa. Seqalisa ukuziphandela. Akutanga kuzvitsvarira. Impukane ziyahlala. Nhunzi dzakumhara. Nangu sefuna ukuya etoilet. Hoyo akuda kuenda toilet. Yayingekho itoilet. Yakanga isipo toilet. Sokumele alahle idoti lapha. Zvakutsvatika kuti achirasa ndove apa. Sokumele achithe amanzi umuntu. Ochifanira kuti achirasa mvura munhu. Zwanena sihlobo sami. Inzwa hama yangu. Umuntu wahlupheka. Munhu akatambura. Vele umuntu uyahlupheka. Munhu ari kutambura. UThixo angacheda kuwe kanje. Mwari akangosidududza pauri so. Uqalwa luhlupho lwesabekayo. Unotanga kunhamwa nedambudziko. Ayikho into ongayenza ngaphandle kukaThixo. Hakuna chinhu chaungaite kunze kwaMwari. Nxa ungenaThixo. Kana usina Mwari. Awusinto yalutho. Hausi chinhu chezvinhu. Banda abantu. Vanhu vakuwande. Benji bayibenjalo belobutha phakathi kwabo noThixo. Vakadaro vano ruvengo pakati pavo naMwari. Bafa. Vakafa. Njengoba uThixo wayechilo. Vanofa sokutaura kwaMwari. Wayekhulumile umlimu. Wakanga ataura Mwari. Wathi zwana Adamu. Akati inzwa Adamu. Uluthuli lomhlabathi wena. Uri guruva revhu iwe. Wathathathwa khona. Wakatorwa iko kwari. Uzabuyela emhlabathini. Uchadzokera kuguruva. Uzakuphenduka umhlabathi. Uchashanduka uve guruvazve. Yes. Wongu. Amadoda afa. Varume vari kufa. Abafazi bafa. Vakadzi vari Bafa namajaya. Majaya achifawo. Lalela ngutshele. Inzwa tikuudze. Ilizwi likamlimu ligcwaliseka. Shoko raMwari richizadzikiswa. Kodwa kabayanga kumlimu. Asi havana kuenda kuna Mwari. Bagcwala njalo besifa. Vakazara vakadaro vachingofa. Besiya ekulahleka. Vachienda mukuraswa. Kodwa uThixo. Asi Mwari. Wathanda izwe kangaka. Wakada nyika nokudaro. Wanika indodana yakhe ezelwe yodwa. Kuti wakapa mwanakomana Kuba wake bonke abakholwa yiyo bangabhubhi. Kuti vose vanotenda kwaari vasafa. Babe nokuphila okuphakade. Asi vave noupenyu husingaperi. Hallelujah. Glory to God. UKristu Jesu. Kristu Jesu. Samnikwa nguThixo. Takapiwa naMwari. Uyisipho kwabahlala emhlabeni. Chipo kune vanhu vari panyika. Igama lenkosi malibongwe. Glory to God. Ngaye. Naye. Lithi izwi likamlimu. Shoko raMwari rinoti. Sinokubuyisana noThixo. Tinoyananiswa naMwari. UThixo ubuyisana nezwe lonke. Mwari unoyananiswa nenyika yose. NgoKristu Jesu. NaKristu Jesu. Hallelujah. Glory to God. Nangu umsindisi. Hoyu muponesi. Nangu ongasifikisa kuThixo. Hoyu angatisvitsa kuna Mwari. Yiyo le ndoda. Ndiyeyu murume. Uye lo muntu. Ndiyeyu munhu. Jesu waseNazaretha. Jesu weKristu weNazareta. Nxa ukholwa. Kana uchitenda. Kungenziwa namhla. Zvingaitwe nhasi. Ngoba usinikile uThixo. Nokuti wakatipa kaMwari. Inkonzo yokubuyisana. Shumiro yokuyananiswa. Hallelujah. Glory to God. Khangela ke. Chitarira ka. Masinyane. Nokukurumidza. Kuyavela lapha. Kunobudikira apa. Ukuthi abantu yizitha lomlimi. Kuti vanhu apa vava vavengi pakati pavanhu. Banesono. Pave nechitema. Uyisitha lomlimi. Chivi chinoita kuti muve noruvengo pakati pako naMwari. Ngeke wadlelana loThixo. Haungadyidzani naMwari. Sokufuna ozisusayo izono. Koda unobvisa chivi ichi. Sokufuna okhipha impambeko zabantu. Kochida unobvisa zvivi zvevanhu. Manje malibongwe igama lenkosi. Zvino ngaritendwe zita raShe. Ingilosi yathi kuye. Mutumwa akati kwaari, Uyakuzala indodana. Uchazvara mwanakomana. Uyiqambe igama layo uJesu. Ugomutumidza zita rinonzi Ngokuba Jesu. nguye Nokuti ndiye oyakusindisa abantu bakhe uchaponesa vanhu vake pazvivi ezonweni zabo. zvivi zvavo. Nguye Ndiye osindisa abantu ezonweni zabo. uchaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Xa ebakhulula ezonweni zabo. Achivasunungura muzvivi zvavo. Ubutha lomlimi buyaphela. Ruvengo pakati pavo naMwari hunobva hwapera. Umuntu uzalwa kutsha ke. Munhu wochiberekwa kutsva ke. Abesesenziwa umntwana. Ochiitwa mwana waMwari. Oh, igama lenkosi malibongwe. Glory to God. Nanku ke. Yezwi ke. Izwe lonke. Nyika yose. Abantu bonke. Vanhu vose. Bonile bonke. Vakatadza vose. Bonke bonile. Vose vakatadza. Bangafinyelele ebukhosini bukaThixo. Vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Kodwa asi bathethelelwa ngesihle. Vanokanganirwa bedzi nenyasha. NgoJesu Kristu wabafelayo. NaJesu Kristu wakavafira. Nansi inkonzo ke. Yeishumiro ke. UThixo Mwari yikho esinika yona. Ndoyaanotipa. Inkonzo yokubuyisana. Shumiro yokuyananiswa. Yes. Wongo. Linkonzo le. Iyo ishumiro iyi. Umsebenzi wokubuyisana. Basa iri rokuyananiswa. Haleluya. Udiliza umduli owahlukanisayo. Rinoparadza mudhuri wokuparadzanisa mukaha. Amacala abantu ayaphela. Mhosva dzevanhu dzinopera pamberi Izono zakho. Zvivi zvako. Ubutha bakho. Ruvengo rwako. Buqedwa nguJesu weNazaretha. Runopedzwa naJesu weNazaretha. Ngokufa kwakhe esiphambanweni. Nokufa kwake pamuchinjikwa. Waveza amandla. Glory to God. Zvakabudisa simba raMwari. Amandla wona lawo. Simba iroro. Ayachitha ubutha. Rinoparadza ruvengo. Asusa okuvimbezelayo. Rinobvisa chinodzivisa. Kuyini okuvimbezelayo? Chii chinodzivisa? Yizono. Zvivi. Manje. Zvino ke. UJesu Kristu. Jesu Kristu. Imvana kaThixo. Igwayana raMwari. Esusa izono zezwe. Rinobvisa zvivi zvenyika. Hallelujah. Glory to God. Ake silifundeke ivesi leli. Ngatimbonzwai vhesi iro. Usuzalizwa kuhle. Tigorinzwisisa zvakanaka. Elokuthi. Rokuti iro. 2 Corinthians 5 verse 18. Konke kuvela kuThixo owabuyisana nathi ngoJesu Kristu. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Kungukuthi uThixo ngaye uKristu ubuyisana nezwe engababaleli iziphambuko zabo ebeka kithina izwi lokubuyisana. Amen. Asi zvinhu zvose zvakabva kuna Mwari wakatiyananisa naye naKristu, akatipa kushumira kwokuyananisa, ndiko kuti Mwari wakanga achiyananisa nyika naye muna Kristu, akasavaverengera kudarika kwavo, akatipa isu shoko rokuyananisa. Nanka amazwi amangalisayo. Haya mashoko anoshamisa. Kuthiwa lapha Zvanzi apa uThixo ebantwini bonke abasemhlabeni Mwari kuvanhu vose vari pano panyika ubeke kithina izwi lokubuyisana. akaisa kwatiri shoko rokuyananisa. Nanti nanti nanti. Heri heri Nanti, shoko iri. nanti, nanti. Heri shoko iri. Namhla ntambama Nhasi manheru sikhuluma ngokubuyisana noJehova. tichitaura nezvokuyananisa. Nanti ilizwi Heri shoko. nanku umsaka mlimu Hedzi nyasha nansi dzaMwari. inhlanhla kuwe. Hei mhanza kwauri. Ilizwi leli Shoko iri. ulizwa ungakafi. Unoridzwa usati wafa kudai. Unenhlanhla wena. Une mhanza iwe. Uzuza umsa kuJehova. Wawana nyasha kuna Mwari. Uthandwe lizulu. Wadiwa nenyika nedenga. Uphiwe inkonzo yokubuyisana nomlimu. Wapiwa shumiro yokuyananiswa naMwari. Ungakadluli emhlabeni. Usati wapfuura panyika. Umusa kaJehova uhlezi phakathi. Nyasha dzaJehova dzakagara nokusingaperi. Nanti ithuba ke. Yedzi nyasha ke. Lalela mhlobo wami. Terera hama yangu. Nansi isikhathi esihle. Heyi nguva yakanaka. Inkonzo yokubuyisana. Shumiro yokuyananiswa. Nansi nansi. Ndiyoyi iyi. Haleluya. Glory. Umusa kaMlimu Nyasha dzaMwari waziwa abantu bonke. dzinogamuchirwa nevanhu vose. Namhla nawe Newe izono zakho zingathethelelwa. zvivi zvako zvingaregererwa. Ikhona indlela yokubuyisana noThixo. Iripo nzira yokuyananiswa naMwari. Haleluya. Glory to God. Lithi izwi likaMlimu. Shoko raMwari rinoti Phendukani ngalokhu. tendeukai naizvozvo Niguquke. mudzoke Kuthethelelwe izono zenu. kuti zvivi zvenyu zvidzimwe. Kuze kufike izikhathi zokuphumula ezivela ebusweni benkosi. Kuti nguva dzekusimbiswa dzinobva kunaShe dzisvike. Phenduka. Tendeuka. Uyabona sihlobo? Unoona hama? Uma ulezono, kana une zvivi, uyisitha senkosi. Uri muvengi waMwari. Mana futhi. Mira mbichana. Uma usenza isono, kana uchiita chitema, noma sisinye, kunyange chiri one, uyisitha sikaThixo. Uri muvengi waMwari. UAdamu, Adamu kayenzanga izono ezingu-2. Haana kuita zvivi 2. Wenze esodwa wakaita kuphela, one chete. Esokungalaleli nje. Chokungotsateerera chete. Ukungalaleli kusateerera kwamxotshisa ensimini yase zvikamudzingisa mumunda weEdheni. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yako. Lalela sihlobo. Teerera. Noma unatha utshwala kanye ngomnyaka ngebirthday yakho, kunyange uchimwa doro kamwe chete zuva rebirthday yako, uyisone. Uri mutadzi. Uyisitha sikaThixo. Uri muvengi waMwari. Noma unathe kuphela kanye ngelanga washada ngalo, kunyange ukamwa zuva rimwe chete rawakachata naro, uyisone. Uri mutadzi. Uyisitha sikaMlimu. Uri muvengi waMwari. Kumele uphenduke. Unofanira kutendeuka. Namhlanje so nhasi uno so usizwa inkonzo le uchinzwa shoko iri yokubuyisana noThixo. Yokuyananiswa naMwari. Take advantage of the grace that God is offering you. Tora mukana uyu wawapiwa naMwari nhasi. UThixo usithandile. Mwari watida. Khangelani ukujula kothando lwakhe. Tarirai kudzama kworudo rwake. Izwi likaThixo lithi konke kuvela kuThixo. Shoko raMwari rinoti zvose zvinobva kuna Mwari. Yes. Yes. Kunkonzo leyo yokubuyisana, pashumiro iyoyo yokuyananiswa, kuprocess yokubuyisana le. Ipapa paurongwa hwokuyananiswa, kulumsebenzi lo, pabasa irori wokubuyisana kwabantu noThixo, rokuyananiswa kwevanhu naMwari, konke kuvela kuThixo. Zvose zvinobva kuna Mwari. Akukhangele brother. Imbotarisa brother. Khangela sihlobo sami. Tarisa hama yangu. Isiphambano muchinjikwa kwalenga uJesu. NdiJesu akaremberapo. Wayevela kuThixo. Waibva kuna Mwari. Ngoba nguThixo nokuti ndiMwari owathanda izwe, akada nyika nokuti wanika indodana, akapa mwanakomana wake. Igazi elachithekayo ropa rakadeuka livela kuThixo. Rinobva kuna Mwari. Uthando rudo lona lolo likubiza khathesi ruri kukudaidza iye zvino luvela kuThixo. Rwakabva kuna Mwari. Lentshumayelo yona le nemharidzo iyoyi ivela kuThixo. Inobva kuna Mwari. Lesikhathi sona lesi nenguva iyo inoyi sivela kuThixo. Inobva kuna Mwari. Nomusa ongaka nenyasha dzakadai uvela kuThixo. Glory to God, inobva kuna Mwari. UThixo ubonisa uthando lwakhe. Mwari anoratidza rudo rwake. Uthi yena unoti iye nxa ubuyisana naye sihlobo, kana uchiyananiswa naye, kasoza kubalela iziphambuko. Haazokuverengeri kudarika kwako. Oh, yeka inhlanhla enganani. O tarisa nyasha dzakadai. Ungakafi, usati wafa, ungakaphuma emzimbeni, usati wabuda mumuviri, uzwe lindaba, unzwe iyi nyaya. Inkonzo yokubuyisana. Ishumiro yokuyananiswa. Namhlanje nhasi uno uThixo ubuyisana nezwe Mwari ari kuyananiswa nenyika ngoKristu Jesu. NaKristu Jesu. Konke kuvela kuThixo. Zvose zvinobva kuna Mwari. Wena awila lutho. Iwe hauine chinhu. Lalela mani. Teerera mani. Nezono zakho tshiya. Nezvivi zvako siya. Tshwala bakho yekela. Doro rako siya. Imali yakho faka phansi. Mari yako isa pasi. Ukuzigqaja kwakho faka phansi. Kuzvida kwako isa pasi. Ukuzazi kwakho faka phansi. Kuzviziva kwako isa pasi. Lalela sihlobo sami. Teerera. Tshiya konke phansi. Siya zvose pasi. Konke zvose okwenkonzo le zveshumiro ino yokubuyisana yokuyananisa kuvela kuThixo. Zvinobva kuna Mwari. Woza. Uya. Woza ukhulume naye. Uya utaure naye. Tshiya konke kwakho. Siya zvako zvose. Kafuni namali yakho. Haadi nemari yako. Kafuni nemfuyo yakho. Haadi nepfuma yako. Ubize sithi yena, unodaidza achiti, ndodana yami, ngiphe inhliziyo yakho. Anoti mwanakomana wangu, ndipe moyo wako. Kuphela. Chete. Woza wena. Uya iwe. Woza wena unjalo. Uya iwe wakadaro. Xa usiza kuJehova, kana uchiuya kuna Mwari, into yokuqala, chinhu chokutanga, phenduka. Tendeuka. Uzibone ukuthi impela ngiyisoni. Uzvione kuti uri chokwadi uri mutadzi. Xa uzibona ukuthi uyisoni, kana uchizviona kuti uri mutadzi, yazi linto, ziva chinhu ichi, uyisitha sikaThixo. Uri muvengi waMwari. Kodwa ke asika nankumusa kaMlimu, hedzinyasha dzaMwari. Hey madoda, hei varume, ungakadlula emhlabeni, usati wapfuura panyika, umlimati woza Mwari sikhulumisane ati huya titaudzane ngamacala nemhosva awakho futhi dzako iwe futi angakulahlisa ngomlimu, dzingakurasise kuna Mwari, uye kuchitha uqedele ingunaphakade emlilweni wesihogo, echibini elivutha umlilo nesolufa. Zvawanga uchanopedza isingaperi yako uri mukati memoto wegehena, wemoto wesuruferi. Kodwa uThixo abesesithi, asi Mwari wochiti, buya, buya. Woza. Uya. Sikhulumisane. Titaudzane. Akunike inkonzo yokubuyisa. Ochikupa shumiro yokuyananisa. Lalela sihlobo. Terera hama. Thatha leli thuba. Tora uyu mukana uushandise. Ngelakho sihlobo. Mukana wako uyu. Ungakadluli emhlabeni. Usati wapfuura panyika. Buyisana noThixo. Yananiswa naMwari. Konke kuvela kuThixo. Zvose zvinobva kuna Mwari. Everything. Zvose. Okwalinkonzo le. Zveshumiro inei. Kuvela kuMntu. Zvinobva kuna Mwari. Umusa ngokaJehova. Nyasha ndedzaJehova. Uthando ngolukaThixo. Rudo nderwaJehova. Igazi ngelikaThixo. Ropa nderaJehova. Ukubiza ngokukaThixo. Rudano nderwaJehova. Izithunywa ngezikaThixo. Vatumwa ndevaJehova. Isikhathi ngesikaThixo. Nguva ndeyaJehova. Nosindiso. Noruponeso. Luvela kuThixo. Rinobva kuna Mwari. Glory to God. Ulindele wena. Akamirira iwe. Mhlobo othandekayo. Iwe hama inodikana. Awuboni isikhathi lesuthi impela uzasidinga. Hauoni kuti nguva iyi chokwadi uchaitsvaga. Akuvamanga lokhu. Hazvina kurovedzeka izvi. Ukuthi onguye owonelweyo abize omoneleyo athi buya sikhulumisane abe sesithi izono zakho angisakubaleli. He? Khangela umusa wakhona. Hazvina kurovedzeka kuti anova iye akanganisirwa adaidze manyakukanganisa namanyakutadza ati huya titaudzane agokuti mhosva yako handichakuverengeri. Khangela umusa ongani. Wona nyasha dzakadai. UThixo konanga. Mwari haana chaakatadza. But he has gone an extra mile. Asi apfuurira danho rimwe repamberi apo. Kunikile uJesu esiphambanweni. Akupa Jesu pamuchinjikwa. Uthando lwakho lungelinganiswe. Rudo rwake rusina ungainzaniswa nazvo. Wathi yena. Akati iye. Uma uvuma. Kana uchibvuma. Ndizakuthethelela. Ndichakukanganwira. Ngingakubaleli iziphambuko zakho. Handichakuverengeri kudarika kwako. Woza sihlobo sami. Uya hama yangu. Kuzochitha ubutha bakho nomlilo. Uya uzoparadzisa ruvengo rwako naMwari. Malibonge igama lenkosi. Ngaritendwe zita raJehova. Bonke abazwileyo lolu memo. Bose vanzwa rukoko urwu. Bakholwa kuThixo. Vakatenda kuna Mwari. Izono zabo zithethelelwe. Zvivi zvavo zvikakanganiswa. Sasinjalo nathi. Takanga takadaro nesu. Bengiyisoni mina. Neni ndaive mutadzi. Bengisenzela uThixo kubi. Ndichiitira Mwari zvakaipa. Kodwa lalela. Asi terera. Ngathi ngisizwa. Ndakati ndichinzwa. Ngalinkonzo yokubuyisana. Neshumiro ino yokuyananiswa. Nokuthi konke kuvela kuThixo. Nokuti zvose zvinobva kuna Mwari. Kwasekuthiwa. Zvikachinzi. Woza unjengoba unjalo kuJehova. Uya sezvauri. Hallelujah. Ngathatha lelo thuba ke ngeza kuThixo. Ndikatora mukana iwo ndikava kuna Mwari. Wangizala kutsha. Akandibereka kutsva. Engangibalela iziphambuko zami. Akasandiverengera zvikudarika kwangu. Ngasindiswa. Ndikaponeswa. Ngathethelela izono. Ndikakanganirwa zvivi. Ngazalwa kutsha. Ndikaberekwa kutsha. Igama lami lalotshwa encwadini yokuphila. Zita rangu rikanyorwa mubhuku youpenyu. Ngingufakazi wale ndaba. Ndiri chapupu chenyaya iyi. Yokuthi uma uvuma. Yokuti kana iwe uchitenda. Namhlanje. Nhasi uno. Izono zakho ziyathethelelwa. Zvivi zvako zvinoregererwa. Ubuyisane noThixo. Woyananiswa naMwari. Oh hallelujah. Glory to God. Nanti isikhathi esimangalisayo. Hey nguva inoshamisa. Kulomhlangano wama-Crusaders. Pamusangano uno wama-Crusaders. Bakithi kulokubuyisana noThixo lapha. Bedwe panokuyananiswa naMwari apa. Woza sihlobo. Swedera hama. Ithuba likhona. Mukana uripo. Buyisana noThixo. Buyisana naMwari. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Akubale lapha. Ngatimboverenga apa. AbaseRoma chapter 5. Pana vaRoma chapter 5. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. AbaseRoma chapter 5. VaRoma chapter 5. Sifunde ku verse 1. Pa verse 1. No 2. Na verse 2. Kunjalo lokhu sithethelelwe ngokukholwa. Sinokuthula kuThixo ngayo inkosi yethu uJesu Kristu okungaye saba nokungena ngokukholwa kulomusa esimi ngawo sithokoza ngethemba lobukhosi bukaThixo. Amen. Naizvozvo zvatinoruramiswa nokutenda, ngative norugare kuna Mwari naShe wedu Jesu Kristu, watakawana naye, watakawana naye mapindiro nokutenda munyasha idzi dzatimire madziri. Ngatifare netariro ino, netariro yokuvona kubwinya kwaMwari. Zihlobo ezithandekayo, Hama dzinodikanwa, sithethelelwe ngokukholwa, takakanganirwa ngoba nokutenda, indaba zasezulwini nokuti nhau dzokudenga ozizwayo kumele azikhona, anodzinzwa anofanira kutenda, ukuze uThixo akususe ekulungeni kwesintu, kuti Mwari akubvise pakururama kwechivanhu, akunike ukulunga okuvela kuThixo ngokukholwa. Akupe kururama kunobva kuna Mwari nokutenda. Lokhu kutsho ukuzalwa kutsha, Izvi zvinoreva kuberekwa kutsva, uthethelelwe izono, kukanganirwe zvivi, iziphambeko zakho zisuke, zvivi zvako zvibviswe. Sithethelelwe ngokukholwa. Takakanganwirwa nokutenda. Sesithethelelwe manje. Takanganwirwa manje. Sokuphelile ubutha. Ruvengo rwapera. Asiselabo ubutha phakathi kukaThixo nathi. Hapachisina ruvengo Amen. pakati pedu naMwari. Ngoba izono zithethelelwe, Nokuti zvivi Hallelujah. zvakanganwirwa. Ngoba sizelwe kutsha. Nokuti taberekwa kutsva. Amen. Iziphambeko zisukile. Zvivi zvabva. Izono zethu zikhitshiwe. Zvivi zvedu zvabviswa. Amagama alotshiwe encwadini yokuphila. Mazita edu anyorwa mubhuku youpenyu. Sithethelelwe ngokukholwa. Takanganwirwa nokutenda. Nxa sesithethelelwe ngokukholwa, Kana takanganwirwa nokutenda, awuzwa into enasemangalisayo? Chinzwa chinhu chinoshamisa. Sinokuthula kuThixo ngayo inkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Tinorugare muna Mwari Hallelujah. naShe wedu Jesu Kristu. Nxa sesithethelelwe, Kana takanganwirwa, izono sezihambile, zvivi zvaenda, amacala sesukile. Mhosva dzapera. Haleluya. Glory to God. Sokunobudlelwane. Pave nokudyidzana. Sesenziwe saba ngabantwana bakaThixo. Taitwa tikaitwa vana vaMwari. Sesizelwe kutsha. Taberekwa kutsva. Sesizihlobo zikaThixo. Tave hama dzaMwari. Ubutha buphelile. Ruvengo rwapera. Haleluya. Glory to God. Sesinokuthula Tave norugare kuThixo naMwari ngoJesu Kristu inkosi yethu. naJesu Kristu Ishe wedu. Ukuthula lokhu Rugare urwu kuvela ngoJesu Kristu. runouya naJesu Kristu. Lo uThixo abuyisana nezwe ngaye. Iyeyu anoyananisa vanhu naMwari naye. Sesithole ukuthula Tawana rugare ngaye uJesu. naJesu. Sesinokungena ngokukholwa Tave nokupinda kwaari nokutenda. Kuloku kuthula lokhu, Imomu murugare urwu, kulomusa lapho esimi ngawo lo, pamusa munyasha idzi dzatakamira madziri, sithokoza tichifara kudai ngalokhu uThixo asenzele khona, nezvataitirwa naMwari kudai, sithokoza tichifara ngethemba esesilalo netariro yatinayo elokuthi nxa sisifa, kuti kana tichifa, sesiyabonana nobaba ezulwini, tochinoonana nababa kudenga, ngoba nokuti ubutha ruvengo zobuphelile. rwapera. Sesibuyisene naye Tayananiswa naye ngoKristu Jesu. naKristu Jesu. Lalela, sihlobo sami. Teerera, hama yangu. Isenzo lesiyana seyedeni lesiyana, Chiitiko chiya chepaedheni chiya esokuvalwa kwendlela chiya chokuvharwa kwenzira ngoJesu Kristu. NaJesu Hallelujah. Kristu. Amen. Glory to God. NgoJesu Kristu, NaJesu Kristu, nesiphambano sakhe, nomuchinjikwa, negazi lakhe, neropa rake, indlela yokubuyela kuThixo nzira yekudzokera kuna Mwari ivuliwe. Hallelujah. yakavhurwa. Amen. Glory to God. Wonke othandayo, Wese anoda yizanini. ngavuye. Wonke othandayo, Wese anoda, nanti ithuba lokubuyisana hoyu mukana wekudzokedzana naMwari. UThixo usinikile inkonzo yokubuyisana. Mwari watipa shumiro yekuyananisa. Singene emseni ngoJesu weNazaretha. Tapinda munyasha naJesu weNazareti. Singene ekuthuleni noThixo ngoJesu Kristu weNazaretha. Tapinda murugare kuna Mwari naJesu weNazareta. Awusiye sitha sikaMlimu. Hausi here muvengi waMwari? Nxa unesono, Kana une chitema, uyisitha sikaMlimu. uri muvengi waMwari. Namhla so, Nhasi so, ungafa khathesi, ukafa yezvino, awumboni uThixo. Haumuoni Mwari. UThixo wathi yena, Mwari akati, ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu engazalwanga kwaphezulu angeke ngibone umbuso kaThixo. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaThixo. Mwari akati, zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana munhu asingaberekwi kutsva hangaboni ushe bwaMwari. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana asingaberekwi nemvura. Nemvura nomweya haangapindi muushe bwaMwari. Wena uzangena. Iwe uchapinda. Zithethelelwe na izolo? Zvakakanganwirwa here? Lalela, sihlobo sami. Teerera, hama. Nxa zingathethelelwanga, Kana zvisina there kukanganirwa, are not two ways about it. hakuna nzira mbiri pazviri. Awumboni uThixo. Haumuvoni Mwari. Awuboni umbuso wakhe. Hauvoni ushe bwake. Awungene embusweni wakhe. Haupindi muushe Ngoba bwake. uyisitha sikaThixo. Nokuti uri muvengi waMwari. Kodwa mhlophe ntambama. Asi makorokoto nhasi. Nansi inkonzo yokubuyisana. Yeishumiro yekuyananiswa. UThixo ngoKristu Jesu ubuyisana nezwe lonke. Mwari naKristu Jesu anoyanana nenyika yose. Ntambama lokhu. Nhasi manheru ano. UThixo ufuna ukubuyisana nawe. Mwari anoda kuyanana newe. Konke kuvela kuye. Zvose zvinobva kwaari. Yena sekwenzile konke. Iye watozviita zvose. Wena Iwe shiya phansi konke. siya zvose pasi. Woze unjalo kuphela. Uya wakadaro chete. Glory to God. Amen. Woze ungela lutho. Uya usina chinhu. Ungaphathanga naso nesisodwa. Usina kubata nechivi kana one. Ungela lutho enhliziyweni. Usina kana chinhu pamoyo. Woze unjalo. Uya wakadaro. UThixo uyakuthethelela. Mwari anokuregerera. Namhlanje Nhasi uno nansi inkonzo yokubuyisana. Yeishumiro yekuyananiswa. Kambe uzalala ungabuyisananga nomlimi? Uchanorara usina kuyanana naMwari. Ungafela ebuthongweni ke? Ko ukafira kuhopeke? Ngiyakubuza, ungafela ebuthongweni? Ndiri kubvunza, ukafira kuhopeke? Ukutshelile ukuthi kusasa uzabe ukhona mbani? Akuudza kuti mangwana uchamuka uchange uripo ndiani? Usubuyisene naye? Wayanana naye? Sikhulumisene noThixo? Wataudzana naMwari? Izono zakho zithethelelwe na? Zvivi zvako zvaregererwa? Sezathethelelwa? Zvakaregererwa. Nini? Rini? Njani? Sei? Nanti ithuba Yei hoyu mukana lokubuyisana noThixo. Wokuyanana naMwari. Nansi inkonzo yokubuyisana. Yeishumiro yekuyanana naMwari. Sihlobo esithandekayo, Hama inodika. konke kuvela kuThixo Zvose zvinobva kuna Mwari obuyisana nezwe anoyanana nenyika ngoJesu Kristu weNazaretha. naJesu Kristu Namhla weNazaretha. ntambama Nhasi manheru emthandazweni pamunamato buyisana noThixo. Yanana naMwari. Woza ungela lutho. Uya usina chinhu. Phenduka ngenhliziyo yakho yonke. Tendeuka nomoyo wako wese. Shiya phansi umhlaba wonke. Siya nyika yose. Shiya izono zonke. Siya zvivi zvose. Akulanto kaSathane ezakuncedisa ukubuyisana lomlimu. Hakuna chinhu chaSatani kana hwani chingakubatsira kuyanana naMwari. Shiya phansi konke. Siya pasi zvose. Woza unjalo. Uya wakadaro. Awubhadali lutho. Haubhadhari chinhu. Woza unjalo. Uya wakadaro. Oh, hallelujah. Glory to God. Woza unjalo. Uya Yes, wakadaro. my brother. Uya. Ye, yenza isinqumo sona leso. Ita izvozvo zvawasunga pamoyo. Uthi Jesu ngiyabuya. Uti Jesu ndiri Thixo kuuya. ngiyeza. Ndiri kuuya, Jesu. Ngithethelele izono zami. Ndiregererei. Ngifuna ukubuyisana nawe mdali. Ndoda kuyanana nemwi musiki wangu. Inkonzo yokubuyisana. Neshumiro ino yokuyana. Ngoba ngowokuqala. Uiva wokutanga. Namhlanje ntambama. Nhasi manheru. Gijima, gijima, gijima. Manya, manya. Fika phambi kukaThixo ngezinyembezi. Svika pamberi paMwari Guqa nemisodzi. phambi kwakhe ngokuzithobisa. Pfugama nokuzvininipisa. Mtshele uthi wena. Muudze iwe. Ngizwile baba ilizwi Kuti lakho. ndanzwa Mwari wangu. Yimi engilahlekile. Ndini ndakarasika. Manje ngizwile ukuthi Zvino ndanzwa kuti konke kuvela kuwe. Baba. zvose zvinobva kwamuri Mwari. Uthethelelo lwami lulapha. Rukanganiro yangu iri pano. Sengibuyile. Zvino ndauya. Ngithethelele izono zami. Ndiregererei zvivi Oh, zvangu. haleluya. O chokwadi. Ukholwa kuJesu. Ukatenda kuna Jesu. Ukholwa egameni lakhe. Ukatenda kuzita rake. Wazalwa kutsha namhlanje. Unoberekwa kutsa nhasi uno. Nansi inhlanhla ke. Yo uno mukana. Nanku umsaka mlimu. Yei manza nenyasha Uzathini dzaMwari. ngawo? Uchati kudii Khona nadzo? kule chance yokukhulumisana lo Iwo mukana wauwana wokutaudzana naMwari. Buya khathesi. Uya iye zvino. Khuluma laye khathesi. Taura naye iye Khuluma zvino. laye esakhulumiseka. Taura naye achiri kutaudzana Funani uJehova esenokutholwa. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Mbizeni eseseduze. Danai kwaari achiri pedyo. Nansi isikhathi. Hewi mukana. Omubi Wakaipa. makashiye indlela zakhe. Ngasiye nzira yake. Nongalungile Nousakarurama. imicabango yakhe. Mirangariro yake. Shiya konke bra. Siya zvose. Makabuyele kuJehova ke. Dzokera kuna Jehovha. Jehova uzakuxolela kakhulu. Jehovha achakukanganwira zvikuru. Akayi kukubalela impamba. Haazokuverengeri kudarika kwako. Uthini ngakho? Unoti kudii nazvo? Uzakuyalala ungakhulumanga nomntu. Uchanorara here usina kutaura Nanti naMwari? ithuba. Hoyi mukana. Siyakunika isikhathi nawe. Mukana uchapiwa hoyi. Uqe phansi ukhulume Wokuti noThixo. upfugame utaure naMwari. Uvume izono zakho. Ubvume mhosva dzako. Ubuyisane nomdali wakho. Ubuyisane naMwari wako musiki Before it wako. is too late. Nguva isati yapera. Sesiye emadolweni. Takuenda Nanku umthandazo. kugaba yezvino. Teerera munamato. Inkosi ikubusise. Ishe akuropafadze. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, sibongile ngenkonzo yokubuyisana. Sibongile Jesu, sibongile uthando lwakho. Uthe Baba konke kuvela kuThixo owabuyisana nathi ngoJesu Kristu. Kunjalo Baba, konke kuvela kuwe, umusa uvela kuwe, uthando luvela kuwe, igazi likaJesu livela kuwe, uJesu uvela kuwe, nalesi sikhathi sivela kuwe, nelizwi livela kuwe, nenkonzo yokubuyisana ivela kuwe. Jehova, nampa ababuyayo. Thixo wami, bheka enhliziyweni babeziqinisileyo njengoba wena uhlola inhliziyo. Bonke abeza ngokukholwa, beza bevuma, beza ngokuzithobisa, sindisa namhlanje. Qeda Baba ubutha ngokuzala kutsha, ungcwelise Nkosi, wembese ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Thixo siyabonga, kwenziwe konke ngegama likaJesu elimi njalo kuze kube phakade. Amen. Isikhathi sokubuyisana noJehova. Lalela sihlobo, isono sibi. Terera hama, chivi chakaipa. Siveza ukufa. Siveza ukuthukwa ngumlimu. Chinokutuka naMwari. Siveza ukuchaywa nguSomandla. Chinoburitsa kurobwa naMwari. UThixo uthi kuAdamu. Mwari anoti kuna Adamu. Wonakele umhlaba wonke Adamu. Nyika yose yatukwa nokuda kwako. Ngenxa yesono sakho senzileyo. Mina ngikutshele futhi, lalela lapha, lalela lapha. Lezinja sezikuluma wena ngenxa yesono, uthukiwe umhlaba ngenxa yokuwa kuka-Adamu kwabangela khona lokhu. Lalela futhi, lalela futhi, nemikhuhlane yaqala ukungenela umuntu ngoba sewile, sexabane nomlimu. Ubukhosi bukamlimu obabumembesile so abusekho, sobusukile, senqunu, sesele yedwa, kasela mandla, kasela lutho, seyinto nje ngoba wenze isono. Ubukhosi bukamlimade labo busukile, nokuti ushe hwaMwari hwanga huri mukati make hwabva, kwaba kubi yonke into, zvinhu zvose zvikashata, umhlaba wathukwa. Sihlobo sami, Terera hama, nxa singathethelelwanga, kana zvisina kukanganiswa, there are no two ways about it. Hakuna nzira mbiri pazvinhu. Awumboni uThixo, haumuoni Mwari, awuboni umbuso wakhe, hauvoni ushe bwake, awungeni ebusweni, haupindi mushe ngoba uyisitha sikaThixo. Nokuti uri muvengi waMwari. Kodwa mhlophe ntambama, asi makorokoto nhasi, nansi inkonzo yokubuyisana. Yeishumiro yekuyananiswa. UThixo ngoKristu Jesu ubuyisana nezwe lonke.